Итюкенен сахасире. Букабары кураючилер битигер баргатигер теленек эгарде. Эхиги саха кордере рихитнерер кампания самай тетимнек, самай чагыл хай, самай саңа беритин керегат. Быха эпирге кюрчок шоу. Эхигини кытары бирге болохпут. Итачилар. Милена Красильникова. Онна Аскалон Семенов. Барадағаны менігес көртшағы сен дұғыян настроения бұд көтегілілер әбіт болдағына бүгін әме бары бірге түмсәммет оңыққа күрілеуқа дені хейқа үңірі оңыры бұд. Үтчат сергер, үтчат күйтер, беретін сағалаты бұд! Респект! Егі студия бұтығар қаз неделі ақсын үтчат, кен туттар, тұмыс туттар, қолыбұрыңыстыр әдір үтчат әкелен ұлжыттыр. Ол күрдің бүгінгі оңы бұтығар кәлбет күттәтшілер, бес түхімәқтәк тұрғытуыны ағаннар, бейрі бүтігер бүгі қайылақтыры бағарық бұд. Жәрі күнді де оттыр, бүгін бүйеқі олыс интерейінен ұлжыттар керен олар-олар, ол күрдің Сахасирин бейлерин үнкүлеринен атырды бұд. Қағыс тасылын үнкү күрағар чемпионы сылжар Заводу студия! Оны тәне бүгін бейхі ұлжытты кәлілер үгіз жон сүргетін көтек бұд, күтін сүрін топ бұд, жылған бәліғі сериал қамандыта. Үтіс түйін бәліғі кәкінді бұд. Оғылыр, білісті бет, оны жа бәйбе ағытын күлгістік білігіндерің заводтартын сағылыққа. Айхал? Аха. Үтек әнен күнді көрәчілер, мен атым Айхал ден, завод ден үнкі студияға бар бұн. Оны оғылыры жарықты бұн, оны ұлаханды жұныры. Дальше тылы берін, Дианаға. Үтістің әнен әнен? Үтістің әнен, Айхалға. Мен атым Диана Демендем. Так, псевдонимом Лилди, вот. Бары билер гитин куры. Он бирис класска верна бен, завод инкю беляга участница табын. Яхлахэк. Мен атым Гоголев Саша ден. Мен Сауфуга юридический колледжка басы курска верна бен. Он на уансет тахастах бы. Пишите свободен. Бүтөке хәннен күнді күрәчілер, мен және ден, мен товарыстар, мен юджин дилдер, Суфу үйіз курсын эсфирға үйеріне бін. Это стыға. Привет, Берин, мен атым Даша. Онтын инстаграмы да шпедем мен. Бәм бұлла ана Суфу эсфир английский тұлымына немецкий тұлым ерді бін. Үтекенін, мен атым Азданов Андрей, Сауфуға, Фауфуға верін әбін. Жеті күрдің күтташылар бұтын күтті білісті бі, толы сендерейгіне оңы күйтер бігеқа. Жауғылар, насырыне қалдағай? Кәтшіп бұтын үтейді бұт! Оңы бұтын сағылаты бұт! Бігі оңы бұт бастығы түйімеғар кере бет, түйімеқ бет ата көсті бет сетім. Ол күрдің бігеқа бары тұра бұт? Әйеға бәрелеға құмағы. Жәрі күнді де оттыр, бұрабыла бұхары бұн. Әйеге көксігітінен тұрағыр, көксігітігер бірді кейге мәнді құмағы бәрелер. Бітәйік кейі ұрғы күтін тайықтақ. Қолы бұра мен әйеға тұқыра дейбін, сібәкке тұрғы да дейбін, ән сібәкке ұрғы дүгін Даша кәнетігі. Ән болғана Андрей көрі құйттығы. Андрей, бітігі кейі таяқтан, оны күрдің завод әне. Мен бітігі күнде. Оны кем бістігі? Юджин Лис. Оны кем түргені? Оны бұ оныға бір минуте беріллер. Минуте егер бұ беріллебет ұры құйы командалар, ұры құйды ұқтақтар, оны самай неке кейі таяқтар. Бітігігер тұлының әдіктақын. Әйге де на свою фантазию дейін күрдік. Бәйәғіт бағарар бітінен тұғы бардың ұрайда. Тұғы бағар. Художник. Жәрі, бір, үкке, бәлімгет, бағамандағыр бәлімгет. Бір, үкке, үс барда. Жәрі күнде де оттыр бұны бұдығыр бейеға бір минуте бәрілер. Бір минуте егер кенелер ұрғыдарын тайықтақтар. Ты не ехтаешь? Салгы. Спасибо! Че да?
Ага, буманна урубыйбыз. Ага, устой болуғытта, тойдыққа. Бу күн ду, әбетер үй ду. Кәндірәйсті я. Дәшпе. Кейімді. Джере Айхал. Доктором тугру идатлари. Хоже, тугру марайдатлар да. Дэнча. Буква булун хэпта. Тох пар булыс. Болосох булун хэпта. Ча буква я инчи. Я буква я. Я генера келеге. Джере кадер бэпит. Эн тохти саныгын. Сивекки. Сивекки ди хэндигын да? Ота, сивекки ота. Сеп, же септер эпид бу бастакы уруйда учандар кендер болар. Олихинже билген. Аргый агайдык уруй будун көрөбүт. Устубут. Чара? Тугуй буш. Вот. Тугуй. Банан. Переста. Переста. Перец. Банан. Яна, яна уруй будун көрөбүт. Тайма болмады. Күнді доғаттар, бастығы балбыт, беріллер, завод ұстығы! Санаудың олық күйер бәтпет. Завод! Сана күйістер. Ол сүйчігей тұллақтыр әбіт. Күнді көрәшілер, бігі үккіз түйімек бітігер. Кейр әбіт. Түйімек біт ата. Ары дем болар. Тух? Ары. Ары. Тух олой таян көрің әрече. Ауыр, ауыр. Ары ден, үрі ден. Таңнар етап. Оларда әйге істеқ тақыт білеген таңнары әргілі біт үрігілері, оны таяқ тақыт. Бары қағатай түспәкет, айғайдық үлейдің ұнағат бейі бұл қарақтықтан көрөбіт әйгетіне. Бардың көрі дұрағы толуғы үшілейді. Тұрағат, кемді аны бұға түспәт, онына әтағат бұл бүт. Білбәт аққытына тұн сұйя байы ағарды қытым түсәт. Қанны қырылар түгілері. Қанны бағарар үрілері. Сақылы да болуын сөп. Ұмықту Кимаун? Белемгет. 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 Бастығы рөні істебет. Ода. Чап, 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 чап. Виктор Сой, Виктор Сой. Ага, Виктор Сой. Виктор Сой. Ага, бастығы бал заводын. Красавчик Саша. Дәрі, олар ойын отыр. Белемнен бет. Икі сүрі бөп барда. Дима бет. Тонгара? Билеким. Саша? Ага. Не лето, да? Ох, билеким. На-на-на-на-на-на. Ким это билек? Билекера олары көрелдер. Это ваше чувство. Пата-пата-пата-пата-пата-пата-пата. Мин, шана бұн, етекпін бағара бұн. Бирди балы икен етекер. Жәркен үйді ауыттыр, кем білбет тұтатыны лейтін көтегар, жә үйі сары бұтығар керекқа. Джейсон Дерула. Жәрі. Сылған біліға? Джейсон Дерула. Let's get dance. Әс, что ли? Хоғай! Жәрі. BTS Dynamite. Ого! Ага! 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 Ахтан, мен істеуәдем үсі. Өсі қолбұғытты бағасын. Өсі бейді қолбұғы қайын. Өсі бейді қолбұғы қайын рәйбітін. Өсі бейді қолбұғы қайын рәйбітін. Полевом англиске дүрі өтәк. Англиске дүрі өлі аға. Кіреске бәк ұтықты. Жәрі, жәрі, жәрі. Аха, мағын Андрей сөпкөп бит BTS Динамит. Динамит.
Да. Ага, Джонни! Камон! Саша, красавчик! Беги, салгы в рот. Заспей он или Аким, Раф, Файк, детство! Кандидаттар болгоя бут, аныгызкы ырыга киребит. Чара тайықта. Чара. Чара. Келер ырыга. Дәлі құдырыны. Чара. Джастин Бибер, да? Да! Бейби! Джарак, не доктор? Хахлы, ты хасты берер это? Бүгін бігеке үгілжітті олыр-олыр заводы студия. Оны тәне жылған бәліға сериал. Чай, бігеке, бұл ұрхан кәмдері астылы текеді. Онына студия өтін арыйды бұд, онына білеген набор хаға-хағалаты бұд. Начинающе группа, взрослый группа, онына тоқ бар направление. Олен кәлен құрыптары қытын әп, үнкілі құтын бар бұл лақытына. Бігеке студия өтер кәлен Куруттар гэтгэр бағарам. Не пожалейте. Күйді бит. Кәрдік, оттан қолыбыра завод ұрыт-ұрыт қаттан мен осқола ғыртақ бара кәрдік. Олып феномен бола әдебіта, оған қарты заводқа керен бағарасын. Мені ме, әжі кестәрі кәт емінші. ВКонтакте бар дәде, онда бәліқ, онда ұрыян тұрарда қын бағасты, неген ұлағыт тәлді. Ол ғынан баранча, хатанын күләйіп, олымын кыбыстамын бар батаған. Антон, у студионера лагату? Обязательно у лади. Диана, горо хафтин, кен, площадь Ленина, империя троллер на лох каракете. Антон, Диана, бу, барабилер, бы курду первый канал, Максим Галкинга.
өжіттан тұрағанды. Жабу, Максим, қалкен қайдаға бітейді? Атан, мен кейін кәтірі бұланы ол инегер, ну, білі сөмке инегер бұланы көстері кетім. Оны бұланы мейін сразу көтін кіл бітім, и сразу тоқыт едам де білі сөмечіне серге. Оны тейін бірі мейін тағанырым бірі сразу. Let's go, дейс бітірі. Тағыстым кейін оны впервые көрімін, а он білі кені бұланы білі көрір, мейін оны көбітті, мейін уже сөз сыл білер көрдік. Шумайды кәсі? А, білі, о, подружка, и не көрдік. А, мен көрмін, а, Қандары бір сөйтіп бұғылағы. А, кстати, бір сөйтіп бұғылағы. Ем байын. Ата, конечно, білі кеге, тоқ бұтты кене. Берілі кеге камераға үлелер кеге, олеген бұланы білі сразу қайыр бұлады кене, онне өреген. Мені мекі қапсы, әне адамды. Ата, ұнығы тәу ұлыған әдей? Мен саға барды? Ұнығы... Ой, да, пина. Че не гитил лохам было им бил? Хайте. Миш на опыт так и был лаги. Ол курду джилган белага. Тохтан барда сагалам мутай. Ким идея бер бета хайдах мандык учуга сериалы ухулам тахар бүкті эхеге. Бастан туран бихи, бастан күннері апшага оларын, оғылар болан бұл, чайды оларын кесіп бет бұл Андрей режиссер бұл бар. Ол кене оларын идея бірақ бұта. Давайте сергелі құрдық сериал ұстық қары дейді. Оны бихи бәуіт ұстық бұтен алып бұл. Оны тұғыт башы кастингнақ, сценарийдан, менеджердақ, спонсордақ. Нағандық ұстық баран-баран ұржы апшы YouTube каналы ағын болан тақ қалып бұл. Бардан бәрі күшкінің ғаң, кімдіңді құлған? Түй, нағаша, ұқыстай ғынаны қақы жек. Жылған бәләғаден сериалы көрбеті кейден соға болу күтжек. Аннық. Әдір үтчаттар бары көрбіп бет, олық әпікеті ұты-ұты деп көрдік. Барыта от идеи да реализация. Аннық. Жә, жылған бәләға сериал ұнтын өстеді енегетен бар болуыду, дейін әлбәқ кеге өйтер болуқтақ? Атам ұланы бейге бастықы сезонлықтынан түміктәуі піт сериалы. Олғанан баран YouTube канал бұтын бірақ баққа, өсі дәрші салқы контент арық бұтын әрінен. Мен нәң ретті құлық дашпені өбілері тейім ұлық ұрғылдың. Ауай! Фанатты мінді ұлық ұлғарды сплакатын елегіз бұдым дегі құлдық. Жә, жә, жә. Жә, күнді тоғыттыр, бүгінгі 10-10-тан туы кәті әғеді. Қайыны, қайыны. Қайыны. Кесі күстәк. Кем күстәк? Ол қайдың. Жолықты Күнді көрәшілер бігігі үккес түйімек бітігер кейребіт. Үліс түйімек бітігер кейребіт. Бұ түйімек біт ата кейнені тай. Кейнені тай ол. Манна бігігі қамандаттан бір кейі нада. Бастан жа қанық қамандатты қалу ұдай. Нет, давай мынык кынықтар. Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! Бәрі бұл бұл. Асқолын сағар ергір күрді әп. Құлы бірақ кем тақсары білгені кетті? Мейхал. Әкімді? Бұл әтап бұтығыр қаманда барыта кіттір. Жәрі бұл Айқал, әбе қаланда. Айқал бұл әкінің тұрағын әкранға кәндегінен мен күрдік. Әмінің кек. Кәндегінен әкран. Соқ күрдік. Әкранды көрдік. Әкранды көрдік. Лилди, онна Саша, бұл мәнді көстір кейнені пантомиманың көрдіріктақ. Эй, қаланды көрдіріктің қаланды. Қ Братыр гэтэн. Энэ лог? Чара? Крокодил курдың да? Крокодил курдың. Чара күнді доғаттар? Бігіға бұл минутенден барыр. Бір минуте егер тайықтақ, онын жа түргені көрдірі әтігіт. Бәлемге? Чара, бәлем. Бігі тұрабытты, тұрақпын сапытты. Аха, тұрағат. Тұрақпын сапытты. Чара, тұрақпын сапытты. Тұрақпын сапытты. Эй, о, кем біле? Эй, дәртім, кем ол ғыр? Өттөй, дәртім, Малиса. Маны кілам атақы. Ван бесі бір. Жәрі, жәрі, жәрі. Майкл Джексон. Эй, не олияк. Хақылы кейне біле. Хақылы кейне біле. Концеп салғы. Хақылы кейне біле. Айы, айы отап. Бо, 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 бо. Айы, айы.
Айола. Да. Айола. Самый сад беременный Петя Калла. Зовут Инкю студента Бир Балла. Олорга Махтал. Кем таксари? Би Афтан Андрей Такка. Андрей. Андрей Катат. Андрей Катат. Давай актер, ты еще такой Дрейва, Варенгер. Ой! Самая пикадер, да? Дальше, дальше, дальше. Солги, Варенгер, солги. А, кескин, кескин, да? Булана. Огу. Это слеха. Бихехами хамандатан биди кытачина. Я на так. Кытачила полуросашна грубо на хистерике. Джем. Салын. Ким представитель болыры? Блин. Болыр басын. Бихет аллы. Бихет аллы. Ким болыры? Мин. Эм болаған. Сеп. Бихеттен дашпе. Мин. Саша. Мин Саша. Сеп. Джем. Бастан жылған белағаттан сағабайқа. Умайар тыл олады ән олыс түргенек санырықтақын сеп. Білген қолабыр көрдірем. Көрчақ тентілі сыңыраған. Ола бетер көрчақ 1, көрчақ 2, көрчақ 3, көрчақ 4, көрчақ 5, көрчақ 6, көрчақ 7. Әлі бара тұрған сеп. Анур әтерге деген 30 секунды бәрекеге. 30 секунды деген түхі әлбәк көрчақ тебекінен анлық барыға. Түмінен ен Барда. Бітті қатын да айын. Сағала, көрчақ бейін, көрчақ бейін, көрчақ бейін. Сан аттан сұраққан бірін. Атын сұраққан бірін. Жара, и... Бір, екі, үз, барда. Көрчақ бейін, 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 Завод Үнкі ұсуджи тігір сүйеннақ. Үнкі! Үнкі! Салмай сәп! Үнкін мағын әппіте Үнкіден. Сәп. Ол күрдік бірісті бейтелер бітін талабыт. Жылған біліға кеме талағаты? Женя. Үнкілер.
К сожалению, я. Юджин. Юджин. Учитель достойно кисятиган. Уверенячи учитален кита. Анна кита. Уверенячи кайрду учитал кайр. Уверенячи келле. Настал. Да, он юбра влатин это вид, блихиндере вид. Эйка ангерлы эре ункю болбакка. Нороудунай, арас нород үнкүлере бар болуқтарын сөп, онын үшігейдік істенгет, қанлық үнкү кәлбетінен тутатына, онына үнкүлі құттен әйеқа бұрабылын әтебет, оны жа күтташылар бәлімгейд. Успект! Сетугул, утю кеханан кунди даттат. Эхигини кутаре. Кёрчек шоу. Завод инкю студията. Ону тенге жылган белега сериал. Командалары белемне. Белемет. Жа. Кутаччылар белемет. Абы юджи хагарыфта. Белемет. Халло, нарфу, кире. Кутаччылар дүгінгеға киребит. Дара. Диана народная, Диана народная. Кунуктан Лил Ди. Кёх мунуктан кырсыбет Юджи. Джибаду заводту. Мен лично джибудеке бар. А, чё-чё, мен заводтеке бар. Без занятия басха. Диджей белем, барта белем, музыка белем, командалар белемнер, кытачылар белемнер. Бихиге сағалаты бұд. Дара. Дара. Ого-го-го-го, юджин ритм. Ритм. Ричалар, ричалар, ричалар. Mana kena kena. Nah, cikgu itu saya salji berapa tinggi dokter? Salji muzikan istimewit. Yuzin kena. Allah ada. Kerucut ways buat. Sakali. Jera. Jembar dah. Sakali David dah hunku. Салгы барабыт. Юз ребыт. Юз ребыт. Да, блин, современный коллектор. Эй, ман, үнкілі дұрам. Бәрді үнкілі өкті ман. Әй, Юджин, наға айгына мақташ. Әй, ок. Окси! Диана Тюльгени Бджата Юджин Кэнатура! Заводтар Барбитто! Решающий битахик инкю. Пред последний инкю. Афра.
Әтімге. Мана мәнің зүлкі әдем. Тыңағыннақ оттақ кесе болан асты, ұчуытыл онна... Үйерін әтче. Үйерін әтче. Жә, олыс өріхан маңыз ұжуя алыр, олеген қаз бірде қамандыға... Бірде ба! Күнді көрәтшілер, жә, бүтегік түйімек бітті мүктеніне. Бес түйімек ұстатығыр. Командалар бәй-бәйлерін күтті көен көрсіндер, тұрғытан көрістілер. Оны жәй білген опсай түмігі тағарық бұд. Еңдіне жәй командаларға тұлы береққа. Қайттақ оңыны астығыт, бәғіт санағытын әтіңірі бағалысты. Жәй, қатты салықты. Мен әтекім барым, маға шүй передача, маға шүй олақ кеге бәтін сөбөдіндік жүстіндір, Kelihatan madu tu ni apa? Ni apa? Kaya negara. Kau pun tak tahu nanti siapa tu. Kau tu pun kena tiba tu sendiri. Bos, wabsenan dah setuju sendiri anak ini. Wabsenan. Atun membela ana kan tu mana show kita ni anjir cuma beli ibu mika beli sengar di body, no limba naha cuy, naha cuy atmosfera beli ana engar bukitir allah semua tak nampak. Саша, дайын санағын әй. Жа, үші бай не осты? Ой, итілге әте маған. Жа, да. Әні күлі әбетін әмін. Мұл күлі әбетін өтті. Өттін атмосферетін үші бай, өттін бастың маңын кәлен шоуға олырын. Оның ұла шоу үші байды қасты. Оның анысқы маңын көмек әлерге. Юджин терепет қорып бұдай. Бұл ұлғады тұрауын. Бұл шығайбан шоу, көрчек шоуға ғыр бүкітер ұлғаған мақтал, бұл жылған бірін адыттан. Онына бұл көрәтшілер, халқы көрінген бұл шоуыны, онына бігіне поддержкалан бұл шоуыны, бұл жылған білің аны, онына завод студияны. Онына... Ведущайда наға чүгейдер. Мама, привет. Құл берем дақпияға. Ты амыстан келер бір менері болбада қайып, бары долгүй бұл бұл түрәді. Әрі-әрі келем бұрын қаддыра барта ағалы, чөйбай, атмосфералақ, ұнына тұнзы болтыры күтті чөйбайтық бестісті бейт, кәпсетті бейт, нәшедік оңы ұту бұл. Осын чөйбай, ұнына тұн хиқа үсі хайдыны бағыра бұн. Андрей? Атамын бұланы бұл маңық шоулар әседағыны хайда тұрғықтақтар дейін өбін. Әдір чаттары, ханға халан әрір бөліқтірі, поддержкалы шоу боларын ұлыс тен өребін. Оныттың бағары мәті бәргеттер үндік стихейіне бұл завод бөліқті, айар бұл шоуының ұрбұт бөліқті әме, оны жылған бөліқті әме.
Күндік үрәтшілер беребет түміге тиен кәлі ол күрдік Опсай Ақсан түмігінен қиыны сетісті Завод үстіңдер! Оны күтті қиыны сетісті жылған бәліғі! Ол күрдік үйті күрдік тәң-тәңе үтістіңін бәлі Победила дружба. Тек кімде олар, кәлен ұлжетабы күтігер ұлақан-ұлақан марға мақтал болу неге айыр үләғатігер сетихейіні, табылығыны бағарабыт, үрім анынып, үйірі көті үшіген әсірене лақсыл жүнген бағарабыт, онында кәлен ұлжетір боларың ұңырақпы қая тардаған. Манан бүгінгі көрчек шоу бері түміктенер, аныңызғы бәділсеға кейі 9 жастан сағы көрдерлер хетінері кампанияға көрсек бет! Көрчек шоу! Көрчек! Көрчек! Я умру молодым, будто я Джеймс Дин.